Awalnya gue pikir cuma suara angin biasa di kosan itu, sampai tadi malam suara itu jadi jelas. Dentuman lembut dari belakang pintu kamar gue. Setiap malam jam 2 dini hari, suara itu selalu datang, seperti ada yang menggaruk dari dalam dinding. Gue coba cari sumbernya, tapi tidak ada apa-apa. Tadi malam gue dengar suara berbisik-bisik dari celah ventilasi, suara yang ngomong nama gue. Gue nggak berani lihat, tapi detak jantung gue berbunyi sangat kencang. Sekarang gue sadar, mungkin